Kuv thaij tsob tshuaj, tsob no yog qos tsov na, qos tsov uas kuv cog na, cov qos tsov ntsuab na, ho tsis yog cov qos tsov uas tom hav fab txhos txhos. Cov no mas yog cov ntsuab. Cov no kuj loj luaj cov tom uas hav fab thiab os, loj siab dua neeg lawm. Tab tus no twb tsis tau muaj tus kav hauv, mas tus no kuj ua kub ua no kuj zoo heev na. Ua kub ua no los kuj yog ntshav dub, ntshav vuab tsuab thiaj ua kub ua no na. Ho coj los kho cov mob ej, mob ej los kuj yog muaj kab noj kuj ntshav kuj dub kuj tag kuj vuab tsuab, mas tau tus no coj los haus. Ho cov ua kub ua no los muab coj los chais kom dawb paug, koj muab coj los dov, yog tsis tom, nws ntshav dub mas hu ua cov ntshav dub ntshav vuab tsuab mas nws tsis tom na. Ho yog cov uas tsis muaj mob mas me me txawm me me rau kuj yeej tom khaus na. Mas nws kho mob ej mob uav, coj los tim uas tus hmab txawv ywj, tim tus rau dav, coj los tim ntau yam. Yog yuav haus mob ej na mas kuj kho tau na. Nws yuav zoo sai sai kuj tsis zoo tab sis peb plaub xyoos nws maj mam zam maj mam zoo, xyov tes nws zoo li thaum twg lawm. Mas kuv muab thaij li no, kuv twb muab thaij thaij rau tom Face lawm tab sis kuv rov qab muab thaij rau tom uas YouTube. Mas zoo ntau yam mob coj los tim, muab cov nplooj coj los tim ua lwm yam, coj los qhwv ua mob tes raug kuj zoo na, mob taw raug, mob raug mob ntxhia, ua raug qe zeb, tab coj los tim lwm tus na, zoo heev thiab na.